Unidade de Missão para o Combate ao Stunting, UNMIKS, lansa Planu Asaun Nasionál Kombate Stunting Pangkos. Serimónia lansamentu Planu Asaun Nasionál ne'e realiza iha salaun Delta Nova Dili, kinta-feira loron 13 fulan Marsu tinan 2025. Diretór Ezekutivu UNMIKS, Joel Maria Pereira informa, Timor-Leste halo ona progresu ba iha implementasaun polítika, estratéjia no mekanizmu hodi rezolve problema malnutrisaun iha forma hotu-hotu. Tanba konsekuénsia sériu husi problema malnutrisaun, inklui stunting, no nesesidade atu aselera ninia redusaun, maka Governu Timor-Leste estabelese ona Unidade Misaun hodi Kombate Stunting, UNMIKS. Ba implementasaun polítika, estratéjia no mekanizmu hodi rezolve problema malnutrisaun iha forma hotu-hotu. Tanba konsekuénsia sériu husi problema malnutrisaun, inklui stunting, no nesesidade atu aselera ninia redusaun, maka Governu Timor-Leste estabelese ona Unidade Misaun ida, ne'ebé hanaran Unidade Misaun hodi Kombate Stunting ou UNMIKS. Liuhusi Dekretu-Lei númeru 91/2022, 22 de dezembro de 2022, i ikus mai ne'ebé hetan revizaun ou alterasaun liuhusi Dekretu-Lei númeru 37/2024, dia 20 de novembro. Lei Orgániku nonu Governu Konstitusionál nian define katak tuir artigu 14, alínea 3, UNMIKS oras ne'e daudaun iha koordenasaun señór Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, i ao mesmo tempo hanesan Vise-Primeiru-Ministru. Tuir dekretu-lei ne'e hatete katak mandatu primeiru ida husi UNMIKS nian maka atu dezenvolve planu nasionál hodi kombate stunting, i hamutuk ho parseiru UNMIKS nian tenke asegura ninia implementasaun depois planu ne'e estabelesidu. Enkuantu reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Patrizia Di Giovanni hatete, lansamentu Planu Asaun Nutrisaun Multisetorál Nasionál hodi kombate raes badak ne'e la'ós de'it marka polítiku ida, maibé kompromisu definitivu ida ba futuru labarik Timor-Leste, família sira no ba nasaun tomak. UNICEF iha priviléjiu boot tebes atu hola parte iha viajen ida-ne'e, servisu hamutuk ho governu, parseiru no komunidade sira, hodi garante labarik ida-idak iha Timor-Leste iha direitu atu buras, alkansa sira-nia potensiál tomak. Stunting is not just a statistic. It is a silent emergency. It affects nearly half of Timor-Leste's children under the age of 5, limiting their ability to learn, weakening their immune system, and impacting on their future productivity. When children are stunting, it is not only their health that suffers, but the very foundation of the country's human capital and economic growth. The cost of inaction is simply too high. Scientific research has shown that stunting significantly affects brain development. The brain is divided into two parts, the left and the right hemispheres. The left hemisphere is responsible for reasoning, analytical thinking, and problem solving, while the right side of the brain serves as the centre for emotions and emotional control. When a child experiences stunting, brain development is hindered, leading to long-term cognitive and emotional challenges. Portantu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino konsidera eventu hanesan ne'e importante tebes, no hamutuk atu kuda, atu deklara, atu renova i haforsa liután komitmentu kona-ba problema stunting ou malnutrisaun públiku, inklui problema nasaun nian. Tuir dadus ne'ebé Ministériu Saúde ho ajénsia iha, 47%, kuaze metade labarik sira iha problema boot nia laran, ne'e protesaun ida ne'ebé mak negativu ba konstrusaun Estadu, tanba sei bele hamosu dezastre ida ba nasaun Timor-Leste. Dadus ne'ebé maka saúde ho ajénsia sira foti, mak ita iha 47%, katak kuaze metade ita-nia oan sira iha problema boot nia laran. Ne'e katak ne'e projesaun ida ne'ebé ke negativu ba ba konstrusaun Estadu, tanba sei bele hamosu dezastre ida ba ita-nia nasaun. Ema iha moris barak hela, maibé ninia kakutak la kompletu, la normál, hanesan sira seluk. Tanba stunting la'ós de'it ras badak, la'ós de'it ninia kilu, ninia todan mak menus. Fizikamente, ida-ne'e mak hatudu para ita haree. Maibé, seluk maka liuliu ba formasaun kognitiva ne'e. Fail ne'ebé ke ba kakutak, ne'ebé maka la kompletu. Entaun, nia la bele halo servisu ida ke másimu, ninia inovasaun, ninia kriatividade. La iha motivasaun husi laran ne'ebé ke dudu maka'as liu. Tanba ne'e maka hotu-hotu ninia prezensa iha ohin loron ne'e, ne'e hatudu katak ita hotu-hotu iha komitmentu ba problema Estadu, problema nasaun nian ne'ebé ke boot tebes. I dala ruma iha ema balu hanoin katak ne'e hanesan problema malnutrisaun de'it. Maibé nia la haree ninia impaktu ne'ebé maka boot tebes ba Estadu. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.